mun ah tuaksuk hi. A masa in ah kiamnate nei ni maw, biakinn ah lukun in ah lungsim kiamnate nei ni. In ah tawngcing kem Topa nangma hoihnate nong musak a, tuni in ah kote in ah ka lamet ngam loh thuphate nangman nong pia a, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat ka suannate uh Topa nong kalsuanpihnate kicing in ah lungdam ung. Tu in ah zong tuni takin ah na tanote i theisun in ah nangmah nong painate muak in ah Topa nangmah tawh hun zangkhawm dingin ah hih lai mun ah pai hi ung. Nangman hih hun sungah munte hun teng la ngiat inla, kote hun bawlna sungah Topa nangmah kithuahpihnate, nangmah nong ompihnate nong ngahsak ngiat ding lunggulh ka Topa Jesu min suang hun sung khempeuh kong kiap uh hi Pa aw. Amen. Leitung lungdam. Biakpi na sa ziahziah ni. Khut beng ziahziah ni maw guai. Leitung lungdam Topa hong pai. Leitung lungdam Topa hong pai. Kumpi 500 ding hi. Lungsim khempeuh bawlphasak ding. Lungsim khempeuh bawlphasak hi. Van le lei lasak ngai. Van le lei lasak ngai. Van le lei lasak ngai. Leitung nuam nang Jesu mang hi. Leitung nuam nang Jesu mang hi. Mihingte la sa hen. Lo lai tuipi suangpi mualpi. Lo lai tuipi suangpi suangpi. Kithem in hang uh hen. Kithem in hang uh hen. Kithem Hello, hello. Okay. Hello. Hello. Okay. Huih dik man hia leh? Yes. Tawm ve tawl ngai heng ei maw, huih dik panin tua i kei leh. A kik ah sa zo lo dih man a maw. Tuna sa ziahziah ni. ချစ်တဲ့ ညီအစ်ကိုပေါင်းသင်းများဆီကွယ်၊ မိသားစုတွေနဲ့ ချစ်ချင်နာကြမယ် ခရစ္စမတ် ရက်နဲ့ ဒီချိန်လေးတဲ့ ဝေး။ ဟန်ပင်လိုက် ဆောင်းနေ ဆောင်းနေမျိုးတွေကြားတဲ့ ချစ်လေးသီဆိုရင်းနဲ့ ချစ်တဲ့ ညီအစ်ကိုပေါင်းသင်းများဆီကွယ်၊ မိသားစုတွေနဲ့ ချစ်ချင်နာကြမယ် ခရစ္စမတ် ရက်နဲ့ ဒီချိန်လေးတဲ့ ဝေး။ ဒီလို ခရစ္စမတ် ချိန်လေးကို မမေ့နဲ့ဦး။ တို့ရဲ့ရှင် ခရစ်တော် ဖွားမြင်လာတဲ့နေ့၊ တို့များ ဆုံတွေ့ခါ ချစ်လေးသီဆိုမယ်။ ယေရှုခရစ် ဖွားမြင်လာတာ တို့အတွက်လေ။ ဆောင်းနေမျိုးတွေကြားတဲ့ ချစ်လေးသီဆိုရင်းနဲ့ ချစ်တဲ့ ညီအစ်ကိုပေါင်းသင်းများဆီကွယ်၊ မိသားစုတွေနဲ့ ချစ်ချင်နာကြမယ် ခရစ္စမတ် ရက်နဲ့ ဒီချိန်လေးတဲ့။ ဆောင်းနေမျိုးတွေ ဆောင်းနေမျိုးတွေကြားတဲ့ ချစ်လေးသီဆိုရင်းနဲ့ ချစ်တဲ့ ညီအစ်ကိုပေါင်းသင်းများဆီကွယ်၊ မိသားစုတွေနဲ့ ချစ်ချင်နာကြမယ် ခရစ္စမတ် ရက်နဲ့ ဒီချိန်လေးတဲ့ ဝေး။ ဒီလို ခရစ္စမတ် ချိန်လေးကို မမေ့နဲ့ဦး။ တို့ရဲ့ရှင် ခရစ်တော် ဖွားမြင်လာတဲ့နေ့၊ တို့များ ဆုံတွေ့ခါ ချစ်လေးသီဆိုမယ်။ ယေရှုခရစ် ဖွားမြင်လာတာ တို့အတွက်လေ။ ဒီလို ခရစ္စမတ် ချိန်လေးကို မမေ့နဲ့ဦး။ တို့ရဲ့ရှင် ခရစ်တော် ဖွားမြင်လာတဲ့နေ့၊ တို့များ ဆုံတွေ့ခါ ချစ်လေးသီဆိုမယ်။ ယေရှုခရစ် ဖွားမြင်လာတာ တို့အတွက်လေ။ ဒီလို ခရစ္စမတ် ချိန်လေးကို မမေ့နဲ့ဦး။ တို့ရဲ့ရှင် ခရစ်တော် ဖွားမြင်လာတဲ့နေ့၊ တို့များ ဆုံတွေ့ခါ ချစ်လေးသီဆိုမယ်။ ယေရှုခရစ် ဖွားမြင်လာတာ တို့အတွက်လေ။ ယေရှုခရစ် ဖွားမြင်လာတာ တို့အတွက်လေ။ အာမင်။ Vekin a tuk kik ni maw. Lungdam ei leh. Hello, hello, hello. Happy Christmas! Happy Christmas! Hiam pai tanote khempeuh te le online pan a ngente khempeuh vekpi in a i taklam khuatong len kim ciat i ngei guai. Vekpi in a tuni in a i kisap ahi Christmas, Topa Jesu suah lungdamna nopna thupha hong en kimte hi ta leh hiang tung kimte khempeuh tung hong tung kim ciat ta hen ci a thu ngetsak ing ei. Online pan a ngente zong na khua taklam uh na lam ciat vo nopna ciat pan uh nang len kim ciat ing ei. Ci-in a tuni hun pen nuam takin zang ding hang a, nuam mahmah ding ahih manin a online pan a ngente zong panpan tawp dong hong en un la, like te, share te tawh, comment te tawh thangpia ciat un ci-in a hih pan a hong zia un phapha lai ing ei. Tu na masa pen pen a, Topa min phatna Christmas la tawh Pasian min phatna neihsak ding in a, siamah ngaihpi maw. Sam hi in a khutbetna te vekpi in a muak ciat ing ei leh. zang nop takin ah Topa min phatna neihsak Christmas la tawh, amah eite adin suak khin hi, eite adin hong si khin hi cih, Topa min phatna neihsak hi. Siamah Ngaihpi tungah lungdam hang. Tua in ah, a ban zom in ah, Lia Cing Nu i sam ding a, tua khit ciang hong kiginsak ding in ah, Tang Sial Tuang maw, Sial Tuang pi in ah, hun la ding hi na, ban na kiging ding a, i vekpi in ah hi a, tute in i phone tek pua hang mah le, i phone tek pua i page live i share pak dia tuni, i vekpi in share ngeingai pak maw le. A share nai lo ten. Khat vei i share cil na zong i thei maw i page. I vekpi in ah share ngeingai leng zong, tampi tak i friends ten na mu leh mi a ding zong thupha hi ding, a zong thupha hi ding ci-in ah kitheisak nuam hang ei. Tu-in ah, Lia Cing Nu a sam masa i phot ni ei, tua khit tak ciangin ah Sial Tuang pi maw na kiging pah hen la. Van a sang bel na Topa minthang ta hen la, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci-in ah Topa min phatna Christmas la tawh neihsak hi. Lia Cing Nu tungah lungdam hang. Tu-in ah a ban zomna i gensa mah bangin ah Sia Tuang in hun hong la ding a, tua khit tak ciangin ah Tang Sing No in na kiging hen la. Tua khit tak teh tu laitak pen live view ten na comment ziahziah un la, den ciangin ah excited huai mahmah khat om ding hi. Bang hiam cih leh kansan me kibawl ding hi. Live comment ten na comment ziahziah un. Comment le share ten ah nua ding ah kua he a tute zong kingah hi maw. Share bangbang den teh bang RM bangzah hiam khat kansan me hong ding hi hang. Tua ahih manin ah share tawh, comment tawh, like tawh na at ziahziah un. Tua ahih leh, tua ahih manin ah na kidem ziahziah un. Kuan ngah ding cih zong thei lo hi a, tu khempeuh in ah zong hih thei hi maw. Live pan hong en tu-in ah tu laitak pen view pen 22, 23 kah ta in ah, a pat pan tawp dong net kei uh le bel bang hun ah hih kibawl ding cih kithei lo ahih manin ah, hih a khuan a zi hih chance pen miss kha ding na hih manin ah pat pan tawp dong mah nen un. A kibawl ding hun kei zong thei lo maw. Tua ciang en un la pat pan tawp dong mah nen ciat un ci-in ah kizasak phapha hang ei. Tu-in ah Sial Tuangpi le Sing No a kizom in a sam ni ei leh. Hello. Hello. Dam kim tek hia guai. Tuma ni li ni nga lai-a i gelkholhsa mah bangin ah i biak Pasian thukimpihna tawh tuni-in ah i gelsa bangin ah hong ding thei ka hih manin ah i Topa min phat masa ing. Tuni-in ah ken kong hih ding thu ahih leh kum khat sunga khat vei bek hong tung ahi hih lungdam bawl hun ciangin ah bangci dan a i lungsim hong linglawngsak a, koi danin ah khualamah kizang hiam cih minit 7 sung khawng hi ding hi. Minit 7 zong hong sawt lo thei mai ding a, hih danin ah hun hoih hun pha i ngah manin ah nakpi takin lungdam hang. Online pan hong ente hi taleh hih lai mun sana hong paite i lungsimah i phawk ding thu khat in bang hiam cih leh, tu hun laitak pen nang a dingin ah a hoih pen hun hi. Bang hang hiam cih leh dentak ciangin ah bang piang ding cih na thei kei a, tu laitak pen nang a dingin ah a hoih pen hi. Tu laitakin ah na hun hoih na sak kei leh zing ciang den ciangin ah a hoih zaw mu nawn lo ding hi teh. Tua ahih manin ah eite a dingin ah hong suak i Topa na lungsim sungah suaksak inla, tu mahmah in ah amah tawh na omkhawm in cih hong phawksak nuam ing. Leitung nuntak ziate i et tak ciangin ah kum dangte bang het lo in ah 2020 kum a kipanin ah tuni dong i lungsimte hong nawngkaisakin Christmas te hong tung taleh lawpna mel zong hong neisak nawn lo in ah natna satna gal kidonate in ah i lungsimte hong buaisak kawmkal in ah hun hoih hun pha ngah hang a, tua kawm mah in ah eite in ah Pasian min phat thei in ah hih takah i pai manin ah nakpi takin lungdam hang. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. I Topa pen lamdang takpi in ah kum khat sungin ah i lawp mahmah le i lungsim hong lingsak, hong linglawngsak zo mahmah hih lungdam bawl pen hong kipatna pen koi danin ah gen ding ka hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah kei i gen theih ciang ahih leh a masa pen in ah December kha ni 1 ni Mangte in ah a khum December kha a cih tua panin ah i lungsim hong linglawngsak in ah eite in ah cikmah hun ah i zat ngei nai loh khuahun khempeuh lak panin ah zong a nuam pen dingin ah kiciamteh kha hi. Khuate hong damin zante hong sawt a, lungdam bawl bawl dingin ah i kithawi ciangin ah bangteng i lungsim in ngaihsun hiam cih leh inn lam bangin ah gen ding hi lehang, zan tawntung khangnote, pawlpi mite kitukhawm nuam ahih manin ah singluangte kikai in ah ahi thei bangin kiging hang a, tua dante tu bangin ah ngaihsun kik hi leng i neu lai hunte i phawk kik hiam? Na lung uh a leng na le guai. Hih takah hong paite hi taleh online pana ngente, na neu lai hun in ah siate pawlpi mite in ah singluang tua zah kaite letsong tua zah kipia ding hi Ci-in ah hong gen laite khawng uh i bilkha a mang nai hiam, a ging ciaicuai lai hiam? Tuate i ngaihsut theih khakna pen tuni-in ah i Topa hoihna hi. Singluangte hong kikai-in a hun hong tun tak ciangin ah zan kivak ci-in ah khangno sung pan makai zaw deuhte le pawlpi makaite in ah lang sinpih in zanvak la teng sinpih uh a, hih a ngaih mahmah, a khum mahmah zanvak la pen AD 1111 kim khawng panin ah zanvak la sak a phuah hong kipankhia hi ci-in ah thukan mipilte in ah na ciamteh uh hi. Hih zanvak late i zak tak ciangin ah i Topa Jesu pen eite adingin ah a gumpa i Topa adingin hong pai a, bawng an nekna kuang sungah eite adingin hong kipia hi. Tua naungek pen lamdangin ah kumpite kumpi hi ding a, amah pen eite honpa hi ding hi cih la bekbek leitungah a ngaih tampi hong kiphuak hi. Tua late i zak tak ciangin ah lungdam bawl i nopna le a thupitna nakpi takin hong lakkhia hi. Hih sungah ka ngaihsut khak le ka ana mahmah thu khat in bang hiam cih leh, lungdam bawl hong tun simin ah a kigen lo thei ngei lo ahi. Jesu suah nadingin ah zinbuk neipa in ah a khan pia lo in ah ganan kuang sung pia hi cih det kei zong mate. No na ngaihsun kha uh hiam ah, aman zong i Topa hih lam thei hi zen leh a inn lim beek, a pialkhang beek mate awng buang ding hi ven ci-in ah na ngaihsun kha ing. A kigen lo thei het lo. Bawng an nekna kuang, a inn khan sung pia lo in ah bawng an nekna kuang sung i Topa Jesu suah nadingin hong pia hi ci-in ah kigen den a. Tua pen i Topa in ah eite tungah ama kiniamkhiatna hong lahna hi in ah, tuni-in ah eite in zong i lungsim sungah kiniamkhiatin i Topa tawh tonkhawm ding hang a, lungdam bawl zangkhawm ding hi hang. Minute 2 khawng om lai in ah, tua tak ciangin ah i biakinnte paak hoih nono tawh kizem in ah, hih ei kiang bah en leng hiah mutpuakte i muh theih ding mate. Hiah hoih nono paakte kipan, paakte tawh kizem in ah hih lungdam bawl, lungdam bawl hong tun ahih loh hangin ah paak pen i suan zel hang, tua hong tunna zah sangin ah mundang a hun dangte kisuang zaw ngei lo a, biakinn pen hih lungdam bawl hun sungin ah kinak limzep phadeuh ahih manin ah, gamdang mundang i tun tak ciangin ah biakinnte deih bangin pai theih loh tak ciang, khualam a i neu lai, i sangkah lai hun a biakinn kizemte, mualdawn lummei kai ciciaite in ah i lungzuan hong phawng in ah khualam kingai a, i lungte hong lengsak in ah hih khuadam hun, lungdam bawl hun sungin ah nakpi takin ah inn lam zong kiphawk hi. Keimah man zong phawk in ah a lungleng thei diak ka hih manin ah, nidang bang hileh lungdam bawl hun khawng tun ciangin ah khua hun teng kikhel in ah, lummei kai ciciaite, phuitong paakte le cikmah hun in ah a paak ngei lo, kum khat a khat vei bek lungdam bawl hun sungah paak, lungdam bawl paakte i muh ciang, i mitkha ah biakinnte paak tawh kizem in ah mutpuak a hoih nono tawh kizem in i Topa hong suah lungdamna eite in ah ama i hih ci gen ni ci leng, i Topa i nau min phuahna i bawlnate i lungsim ah hong phawngsak hi. Tuni-in ah note lungsim ah zong i Topa in ah ama hoihna hong musak hen la, ama hong suahna thuphate note tungah hong tung hen la, hong suak ahih manin ah hong nungta a, hong nungta ahih manin ah hong si a, hong si ahih manin ah hong thokik a, thokik ahih manin van hong kah a, vantung kah ahih manin ah khatvei ciangin ah eite hong la dingin ah hong paikik ding hi. Tua i Topa hoihna note tungah hong tung ta hen. Tua ciang ci ni. Hello, hello. Happy Merry Christmas. Oh, maitai tek hang ei mate. Topa thupha i vekin ngah kim tek hang cih na melte uh kong muh ciangin ah, thei ing maw. Tuna, Matthew Sunday ngiah cih tawh Pasian min, Topa Jesu min phatna nei nung ei maw. Okay. အေးချမ်းတဲ့ ဒီဇင်ဘာညတစ်ည တိတ်ဆိတ်ကငြိမ်သက်နေတယ်။ ခမ်းနားတဲ့ စာရုံတွေမရှိဘဲ ဆင်းရဲစွာ မွေးလာခဲ့။ လူသားဖြစ်အတွက်အသက်ပေးခဲ့တာ တကယ့်ကို ခမ်းနားသော သူ့ချစ်တွေ မြင်လာနိုင်ပြီ။ ဝိမစ်တွေလည်းမဟုတ် လောကရှင် ကယ်မွေးဖွားပြီ။ မထူးဆန်းတဲ့ညလေး ထူးဆန်းစွာ လူတိုင်းသိပြီ။ ကမ္ဘာမြေတစ်ရွေ့ လောကီကမ္ဘာကို ဆင်းသက်တာ သူချစ်တဲ့လူသားများ အပြစ်တွေအတွက် အမူပင်ထဲ ကျေးဇူးညွှန်ပြခဲ့ လောကရှင် ရှိနေစဉ် သူ့ကြားသားတွေ ဝမ်းမြောက်စွာ ပညာရှိများလည်း ရောက်လာ။ ခမ်းနားတဲ့ စာရုံတွေမရှိဘဲ ဆင်းရဲစွာ မွေးလာခဲ့။ လူသားဖြစ်အတွက် အသက်ပေးခဲ့တာ တကယ့်ကို ခမ်းနားသော သူ့ချစ်တွေ မြင်လာနိုင်ပြီ။ ဝိမစ်တွေလည်းမဟုတ် လောကရှင် ကယ်မွေးဖွားပြီ။ ထူးဆန်းတဲ့ညလေး ထူးဆန်းစွာ လူတိုင်းသိပြီ။ ကမ္ဘာမြေတစ်ရွေ့ လောကီကမ္ဘာကို ဆင်းသက်တာ သူချစ်တဲ့လူသားများ အပြစ်တွေအတွက် ဝိမစ်တွေလည်းမဟုတ် လောကရှင် ကယ်မွေးဖွားပြီ။ ထူးဆန်းတဲ့ညလေး ထူးဆန်းစွာ လူတိုင်းသိပြီ။ ကမ္ဘာမြေတစ်ရွေ့ လောကီကမ္ဘာကို ဆင်းသက်တာ သူချစ်တဲ့လူသားများ အပြစ်တွေအတွက် သူချစ်တဲ့လူသားများ အပြစ်တွေအတွက် Christmas hunte i phawk theih nadingin ah, i la maizat theih nadingin ah, thu ngensak sial tuangpi a habel man bel tawm khat, bangci zat cih bel hong gen loin tampi tak hong ngim mawkin bang dan hiam cih tawm khat Sia Kim Pung pai dih ve, gen pak dih ni. Khua lamah Christmas i la, Malaysia suak teng khun lam pak ve, Malaysia suak teng. Malaysia pana khang khia teng ci ni. Malaysia pana khangkhia teng. Malaysia, online pana ngente le Malaysia pana khangkhiate. Nomna tek vua nen leu cin a. Zan vak dan Sia Kim Pun tawm khat ong gen le bangteng gen, bangteng ong su hiam sial tuangpi ong su teng. Ya, Sia Kim Pu gensak dih ni. Kiging het kei ngin maw ahi zongin ah. A taktak a pen hiah tu sial in a tua teng gen ni a kigen ahi ve. A lawmpa in ah i gen dan pen ong tel lo hiam ahih kei leh hun a hawm thuah pian hiam ah, amah a kimuang mahmah hi na. Bang hiam cih leh amau pen a neu dan uh le kum tawm tawh kizui a pen thu theihna hau uh e. Thu ciamteh thei a ka ciapteh pawl hi na. Tua hi tak ciangah pen sial in hih teng gen thei ni hi ci amah a kiap ngiat ahi ve. Ahi zongin aman tua sang thupi zaw mawte Jesu ong suahna, ong pai kik dongah ong tun mawk ahi ve man. Hanthotna bik khat ong suah to mawk hi na. A thupi mahmah sa ing maw hi na. Zan vakna tawh kisai lian bang bel, ko neu lai cinin maw no teng ban ken cin. Ya, kum 25 ciangciang ko gual pawl maw. Tua ciangciang tenah zan ka vak tak ciang unah bang ci hiam cih leh December kha pen khualamah khua bang ci deh khua pha mahmah hi ven maw. Khua dam mahmah. Leivui bang khuzia zenah dan mei la kinei lo. Ko khua bang ci ninah a lang bang hileh ke na i ciangah tua lakah, Zangtung lam pana bang kidelh sukinah leivui khu ngengngang inah tua bang ci dih a vekpi a, a bawng kidelh bang kidelh phei mang. Tua laitak dan mei neite pen a bu hi lian a bu hi ziauziau. Dan mei nei level ei a bu. Kidelh phei mang inah leivui bang pen i nak ang dim to mang e. Zingsang ciangah bang nap khem tam lua kisa. Nit kheleng leivui bekbek paikhia ci dan. Ci dan khualam nuntak zia tua dan a zan kivak maw, ko neu lai ci ni maw. Hitaka ngaihpi naupangte hiah lamnute liannute in thei ken cin. Lamdang nate tua dan a hun kizang ahi ve. Ko ma ciangciang hiah Siama Cingbawite, Sia Thum Mung ciang zong ken ban kai maw hiah i siapa. Amau bel kum kitamsak tan cin ahi hang. Kigual pian veve ka hiam thei lo. Amau hun ciang zong ban e maw hi na. Amau bang ci dih ei naupang lai ci ni. Naupang lai na Sia Thum Mung bang pen guitar tum la lak se. Amah ko khua ding a ci ni. Ko khua a langa dina guitar tum thei pawl, keyboard tum thei pawl dina. A keyboard polet lat se ina. Amah gukin tum ina. Ong lat lat den ke, a kinga hi lo. Amau tum khai pah ziau. Hi na, kei theih ciang mah lawm bang ci dih a nungak khawng tonpih la lak se. Keyboard a kik lai lo, aman zawngpih la lak se. Tua khawng a kiphawkpih hin maw. Ka cinopna, thu kithei veve maw naupang i hang inah. I kum zong cingta hin cin. Ci dan hi zan kivak inah, inn ah paito inah, inn khat khit inn khat pai inah. Bang ci dih a mi khat awng toto ahi ve. Aw dan tua nong cing thei tam maw. Aw dan bang bang hiam ci le gen dan kei bang zan vak kai ve maw, zan vak inah a makai khat inah. Vana sang belna ci inah tua teng pa mipite inah bang ci a le. Pasian min thang ta hen. Sin pah dia, sin pah dia. Ok, sin pah ni le guai. Ken ah vana sang belna ong ci ding. Tua tak cia pen no inah. Pasian min thang ta hen ci ding maw. Ok. Vana sang belna. Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah. Nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Tua dan kici maw kai ve, i phawk lai na guai. Thum vei e. Ok. Khat vei ci lai ni maw le. Vana sang belna. Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah. Nopna om ta hen. Halleluiah. Amen. Tua khit teh bang om lai hiam cih leh. Inntek bang hi le gentehna hiah. Pa lianpi ci ni maw. Pa ke lianpi. Zi bel nei nai kei na ai hang. Mu nai kei na. A lungsim sungah zi nei dang khat a koih ni a nuam tuam na ding maw hi na. Amah bang ci hiam cih leh. Amah bang. Pa ke lianpi ciangah. Inntekte tungah bang ci makai pa na. Pa ke lianpi le a innkuante tungah. Nopna om ta hen. A kici ve. Tua pen koi dan a kiang tawm khat mang lo. Pa ke lianpi Mangpau a ko bel ka neu lai pen Mangpau a pau ve maw. Roma tua pen pau mok sin mang lo ve. Pa ke lianpi and his family. Family. Families. Family. Family. Family tua khit teh. Cina mipite bang ci hiam cih leh Merry Christmas and Happy New Year. Tua tua khat vei sin lai dia. Sin ia guai. Okay. Online pen a ngente zong na omna tek vua na ci ziahziah bau guai. Khol bo, online te i zaksak ma ka Mangpau senpi hiam, kei guang sin pan ngei. Khat veivei te. Khat veivei te mah ei lam ci ciang bai. Okay, sin ni maw. Tuna online te ong zak tak ciang a. Tua a ci ciang nupi bek omte bang hi le khat veivei te Mangpau kisiam lua. Bang zah ta kisiam hiam ci le. Nu Niang No bang ci pak ni, Nu Niang No. Mah gen khol pak ni ci ni. Nu Niang No and his family khong kici kha e. Na ci le phawk le ni ngei. Thangpu. Sia Tong te pawl bang awng hi na mau bang. A thei se lo. Thei se lo. Amau dia man mahmah. Ngai mahmah. Nu Niang No and his family ci. A dente. Kei pawl lo mah. Gen ki. A dente gen ki te tua mah pai veve. Ci dan hi. A mipi ten zong thei se lo i ciang a. Thei se lo, awng veve. Amen. Oh, ci ta awng hi mai. Tun kha lei sin pak dia dia pen. Pa Ke Lian Pi and his family. Merry Christmas and Happy New Year. Wait, tua ko man ai ke. Pa Ke Lian Pi and his family. Merry Christmas and Happy New Year. Tua da kiawng zia zia i ve. Makaite bangin tua sang ngaih zaw lai e. Deih taka awngin aw bang a khak le lai. Mi khatin a nga val a i gen nak le i aw bei hi ta. Tua ciang makai nih ta kihel maw. Tua pai khawmin innte te kipai in ah, antang khawng kingen. Amau zong. Kingen hi lo, antang khawng kipia. Amau antang hong pia, ngen i sam lo. Be khawng kipia. Be khawng hong pia. Lungdam bawl te, kum thak te ne khawm. He, kum thak te ne khawm. Khat pawl khat in bang maipuang i thei tam maw maipuang. Maipuang khawng kipia tua te bel a pua nuam mel om lo. Wai kum thak teng la mai nu cin te te kenu siat. Maipuang, wa om velval te, puang velval in cia cia bang phai cia maw ma gol ma mai. Tua ei na mai thei dia bu. Bu ti um dan a, a um sa gol zan puang ve van. Goi kum thak teng lam a na koi bo tu na ci. Ama lam, kham lam ci ciang lam to ai cia maw. Tua khit teh in kong behlap lopna ah zan vak na pai na. Kum sim kivak ai cia hin kuan te, hin tek te tua pai leng sok leng bia thei te ci. Tua te bia kilawp ma. Tua te yawng ngaih mahmah se ve. Kum sial om se. Bang hiam cih leh kum sial kipai khin ai ciang a. Mihau i sak pian i pawlpi sungah nang pia thei pian te pawl i pai ciang a. Tua dan te pai tak ciang i te kiangah a tawpna kikoih e. A tawpna kikoih e. Inn pen banban a kipai e ve. Gente ni tangah inn khat om, inn khat om. A banban a kipai pen. Hi tak mihau khat om pen ai ciang a i upmawh pian hi ten pen a tawpna nek thei khan pen hi cih lungsim om ai ciang a. Tua tawh kim velvel phut in a mah tawpna khawng. Ci dan khawng a ngian kizang e maw. Tua teng pen nuam mahmah ci ni guai, tua dan a sin kha lote hamsia mahmah ci ni maw. Tua kita theinop khawng a naupang ta ding a pom lai dia. A behlap nuam khawng hia mipi, Ke Lian Pi na u zang gam lam na vak ngeu hia Kawlpi lam khawng. Tua dan lam, Kawlpi lam zong bel tua dan mah ci ni kivak ziahziah, Kawl lam hi leh, mawtaw khawng tawh kipai ziahziah na nop. Kei zong tun hi Malaysia hoh vak mai ding a ci a, a ngaihsunsun e. Vak man ka ci leh ka lawmten lam thukimpih mel lo cia kivak kha lo no. No, naupang ten. Naupang ten thei lo suak uh cin hamsia uh ci. A dang bang lai tam maw. A la bang hi leh bang ci dia hoih penpen khat. Hih inn sunga thupha namkim tung ta hen, tung ta hen. Tua bang pen nop mahmah e. I sa dia guai. Hih biakinn sungah cih khat sa leng maw te. Pawlkhat in hata sak hih inn sungah ngetphia natna tung ta hen ci mai mai thei la. Tua khawng bel lem lo sam. A nungah tua bang kisa thei vaivai mawk. Sa thei vaivai. Siapa Cing Boih bang a nui kha tel mahmah de, amah makai hi na. A nui veva pong hi na. Amah bang bel naupangte saya awng aw. A tawpna ciang bang i aw bang bei mang i ot otna maw. Nop ci mahmah i mi 30, 40 bang kipha maw. Kipai ziahziah. Lungkim tuak. Lawmpang pai to tuna amah. Tun amah pau pan e, idea pau pan e, a gen nop thute pau pan. Amah tanglai mi, tanglai mi. Ka neu lai siau tuang kici. Lawmpan pen minute 7 bek cin a, minute 7 a tua teng zawh theih nang thuam lo e. Amau hong seh bek hi lo, ei zong i gen nop a nak tam lua hi na, a kipau ngam vet lo tua i ciang a, hih ci tu kau gen ziau leng thei lel un teh ci. Hong ummawh kim lel ka cia ken minute 7 sunga leitung piancil a Jesu suah pan a hong pai kik ding hong. Lawmpan, a tua teng sut ai ciang a tua i gen nop pen hong pau lo e. Na, ka gen nop a nak tam lua hi na. Ya, Lawm Kim Pu le Lawm Sang Neute ci leng zong khial lo dia. Amaute tawh ka zan vak lai thu gen ding ci leng. Kim Pu pen ahih leh aman mi a pahtak thei le na pia theihte kiang mi amah awng nuam se. Tua lote mi teng ban sawl. Hihte na bangmah pia kei, pia ngei khol kei cihte kiangah bel a nunglam mah neh pian inah no ngawng di vo lawmte. Sang Neu, Lawm Sang Neu leuleu, ya U Sang Neu leuleu ciangah pen, amah pen a awng lamah pa valval khol lo inah bang lamah hong kihel hiam cih leh. Mi theih loh kawma. Kawma theih loh kawm khat a. Ka ci ciang bang gen in nung um mawh vua. Khua dam ai cia kine ko khua dam ai cia. Aman pen, amah le amah, Amah le amah a khuadam ding pen kikhual den e. Ei lam khual. Bang hang hiam a, bang hang hiam tua dan a kikhual hiam ci le amah pen angsung thei pian ai tam maw. A khuahun zui a gamta thei maw. Khuahun zui. Man bel ama pilna ciang tawh ama ding ciang kikhual zo mahmah ci ni. Ya, Lawmkim Pu leuleu cianga ama i lawp deuhdeuhna pen, Zanglai ka vak ciang vua ama i lawpna pen, amau veng ka vak ciang vua ama i lawpna pen hileh ka gangsuan khupte in lawp pen hi sia hi ve. A tawpna moh le niangtui pah pai ciam maw. Hi tengah nek kitai hi. Ama lam hi na bel, hih mun peuhmah koma ngawng kei boh, kei bek. A nakot ten tam ne kha hi a ci dan. Kei bek a ngawng phot ding no na khawl phot. Hi thei le bang li le nga kisuah nuam liang e maw mah. Amah tua dan ciang siate khawng hileh a kuang a kilui se. Siate a gei khawng kineh simsim in. A kuang a kilui amau zong a gai lo taktak uh hiam thei lo, valsak pong uh e. Tua bel na kilui le valsak pong. Ci dan, sia mah cing boi gensak ding maw le. Amah tel dia valsak kiang kuang in a pua hi le bel val het kei nu ming. Ya, Tangsing note zong om in ah, amaute tawh ka kikholhna sungah ka mangngilh thei loh thu le ka phawk mahmah thu khat in bang hiam cih leh, tua dan a zan i vak ciangin ah, hih em neu linglengte mate khut khai a khaite tawh bethi tawh kipuan ah tua van puak teng khempeuh pen i lawmte tangval taih cia ei teng hiah khualpite tawh ko khan khat teng pen no hih teng pua vo ci-in ah pua. Khat veivei ciangah ei kiom man ah a bethi khawng a tepna mun lo ding pia tepin hong sia liang luai a khat vei bang. Kum 2011 kum Zanglai panin ah lui gal ah zan vak a ka pai laitak vua. Ya, tampi takin zong thei nin ah, Tang Khai Khaite i u Sia Thang Lek in ah a bethi pen kei hong tawisak. A tepna pen khualpi in ah, a khaute tawi hin tawi nu le ciang pia. A tepna tawh ken a manlang ning ci ka tep le sawt hiau e zang thei lo. Tua bang tua dan khawng phawk sansan kei. Tua dan khawng a kipil ahi ve. Ha, pasal tat ma pasal tat. Khua lam a ci leng mut puak khawng kikhai ci se ma kum thak ciang. Hih lam dan a kithei kingah ngei lo kum thak te buang nai kual khawng a kizong ziahziah dei lakah puang phiupheu kizong mut chiauchiau kibul a tam haute bang bu suah hi ta. Hi dan mut puak kikhai ziahziah cia tun ei lam hi bang mut puak i khai zan khat val khan lo e. Bang ci le daisai di ci na. Hi dan na koih kikkek ziahziah style mahmah. David lai sam lo maw. Hi dan na koih na. Hi dan na hiah bah hi dai ciangte. Tutan i pa pu vet vat kei tam kisa i bang vang zihziah. Kum zan bak hite i bel kizang thei nawn lo maw kai ve. Nungakte bang kap kekkek ci. Ci na. Mut puak teng kap in. Ya, i kap ciang a. Siate upaten hong delh. Hong delhte vel sa tai. Tai na mut puak a kap tam ken tua zah kap kham ci kidem ziahziah. Zan han i mut puak teng bei ta cingte kum thak mut puak ding om nawn lo. A kikhaite ve kap ei. Tua pen a mang makaih ahi ve. A tam kap zozo a gual zo hi ta. A bel sang hon kikte bel kilawp lo, sang hon kik ding tuate bel mut puak kap ding pai ci. Khat kisam banban a hian nang zong na kap ve, nang zong kap ve. Kisam ziahziah. Tua dan a kigamta hi in phawk huai peuhmah ei. Sial bang pau peng om a cia tua dan ciang a pen gen ken ta leng. Gen tei. Gen teitei. Tua ciang a bil kihek zel ci dan hi. A gente sang tuate man thuak leuleu. A gente na man a vel kik leu. Tua ciang ei kei bang bel gen ngam lo i ciang ei guak. I om ha en en pong mawk no zo pai bel tua ci. Kuamah gen ngam mel lo kimei dawi ei ciang. Tua dan a lungdam bawl hun ciang a ka sik lah mahmah pen hiah. Kimpu tawh, Neusang tawh, Singno tawh, Sangneu tawh, amau teng pen silah deuhdeuh le thuak lah deuh e. Mukpuak kap khapna hi ta leh ei a masa pen ang kithei vet deuh ka hiam zong thei ken ka neu lai na. Dai kawm a tu khinkhian puankang khawng kisilh ngam le tun hei puankang khawng sia tua lai mah ei puankang silh leng dai kawm a tun kimu mawk ai cia maw. A bom theithei silh tu khin ni hian. Tuna ya. Phak kap kham a ngaih theithei kidem hi lai. Lawmpa thu tawm khat gen pak le amah bel ko gual ci ni maw. Ko gual hi ta na. A kum a ko gual, a thu a ko gual. A thu a ko gual hi ta bang hiam ci na mang tuntung a bel. 2014 lai khawng in teh. Ka gei a nasep a koih in ah zan a nasepna pan a pu in ah na naupa an la tampi. An hai mahmah na la sem thei lo. An hai mahmah na sem thei lo. Hong ci phei mawk in ah. Tua le zan hong pai 11 ei lum hi ta. U Kimpu, U Kimpu. Ka Ka boss pan ah hong hawlkhia ci maw. Tua teng pan ah hong deih lo maw. Ci in ah a khasum ngetsak hi in ah. Ahi hang ah tua lai bel na pong mah lai maw, ahi hang tu na bel kum tam tai ciang a lawm a hong sam ta ci ni in ah. Ka gen nop in ah. Amah bel U Ham te ta kithuah thei ci ni in ah. Ama neu lai pen bang hiam cih leh, la hang lel ci ni maw. Zong i cih bangbang mang lel in ah. Zong hang mah khan gol lak ah. Amah pen a pian tuam dang dia ngiat ci ni in ah. Hang ngiat he. I gen bangbang hih ngam lel. Tua hi ciang amah pen sawl tang na kinei thei ci ni. Tua hi. Ko leitung PhD te in ah ka professor te un hong hilhna uh a bang ci hiam cih leh, a man bang a i gen ngamna pen hoih in ah, ahi hang thuman khempeuh gen kei un hong ci a. Tua hi in ah ama a thuman mahmah khat kong gen nop bang ciang, hih dan a lungdam bawl hun sung in ah ko kiang bang a ci deuh leng ko bawlung suih bang paksak mahmah le thupi ka sak pawl uh hi in, bawlung suih ding. UMass pan a sang man to hiam, a sang khak hong ciah pak hiam bel tel nawn keng. 2012 kum, 12 maw, 13 maw khat hi in cin. Papi le tangval bawlung kidem ding ci buang. Khe kia tawh a khe pek la gol a cia. Kinak muan lua kisa. Kheng lai. Phal bek cia i lam kisil ngam lo. I cite khawng hi ba, hi ba hoih didek lo. Hi ba hoih didek lo, hi a vom zihziah. Phalbi zingsang te kitam kei na kisa, lahsi kizut ding ci, lahsi la kilei zo lo, kitam kei siate pawl bang. Zo lo e, amau kizo lo, tak lo khin ei cia tuate zo lo. A ngekte bek zo tuate. Bawlung suih ding amah kimuan a cia kimuang tha la kipong mahmah, diang zatzai a suih ciang bel lelhpih sam in. Ya sang neu leuleu in ang pattah na khat hong gen leuleu leng. Hih lungdam bawl hun sung pen zanvak pen nak nop lo mahmah ih cianga hih Pasian thu tawh zanvak ahi lo, zanvak ngiat zong ko ka nei uh hi inah. Ya, ka makaipa zong om in. Bang dan hang patta hiam cih leh, khua la dam ahi zonga kihoihsak nuam hi ta ih cianga, kei bel tua lai-in kum 12, 11 khawng pha belbel inah. Amau nungzui hia Singnote, Kimpute, Neusangte le Sangneute nungzui hi inah. U Tong Thau ci inah. Deihtaka samah nilh tohsak ciang vua, kinak hoihsak lo kisa, a sathau tak bang hi ciang tung thei ci inah. Zingsang pen khuadam ai cia kang khal lela, sun ciang a tak kam. Ya lawm khualpi bangbang ciang amah bel hi ciat pak leng a tal bang za pian zian. Mun nih mun thuak ka hiak khuak zian. Tua dan a nuh zote bang a lak mahmah hi lai. Mi khempeuh a nuh zo hi lo. I tua U Tong Thau te neih kei leh sathau bung va bung. Sathau bung hi lian. Ama in hi sathau ka butna va. Bok thau. Sathau khawng kizut ziahziah hi. Tuna sathau khawng hi tak khawng buak ziahziah tua lai khawng. Tawm khat kia leh. Le a buak nak leh. I nute sathau te inah. Hi a bua. Sual a buak ciang. Pai pak cin bua. I suk. I lian lai. Tua dan khawng kinungta hi inah. Nop phawkhuai peuhmah hi tuna. Ei hun tua zah ciang hun sau to zel in cinah. Lungdam hei Topa min phatsak hiah. A lamdang lo zan, a lamdang ang bawl ahi cih la tawh, a lamdang ang piang hi cih la tawh, Topa min phatsak hiah. Niangno le Singno tua lungdam hang tuna ban zom inah. Kia lianpi hun pian inah. Tua khit tak ciang inah, a lam lai hiah, la dawng nih, dawng nih om lai maw hiah, Nu Cingno le Lia Hon Cing om lai in cin, tua khit teh, Lian Nuam Boih bel tung hun in cin, tua na, masa na kia lianpi hun pia phot ni aw. Ok, guai lungdam mahmah ei. Ka nuihna ka dang keu kei tawm vei cing maw. Kei kiging lo e, ken keng sam ding sa nai lo kai cianga. Hinah tua, i siapi tenah, i u tenah mare. I u tenah, kician taka a zanvahna thute hong gen ciang kei bang tha ngah lua. Hin ka pate khan lai khong phawk e maw. Hin. Kawla zong tua dan zanvak om. A hiang tua lawmte cih dan lianga bel i cucin khawng pete tawpna pai cih dan hi lo inah ko kiangah pen kuan an vak nuam cih dan kigen inah an vak nuamte in pen a tawpna kikoih in maw. Tua ciang inn khatna inn tuni tak inn bangzah pai ding cih organize ta kipai e maw. Tawm kikhang to zaw deuh ci ni. Kawl ai ciangah ka cihna kei ngei maw a mun dan hi ka gen nopna. Hin lungdam mahmah ei guai, tua teng tua zong nakpi takin kicingsa ing inah Christmas gim bang hong nam viauviau pah zawzen ei. Hi na, kei bang ka mit kha an lang bang deihtak a bawl thei khin ta kai ve. Ok, guai lungdam mahmah ei. Christmas hun nuam hi bangin ah zang theih tak ciangin ah, Pasian min phat masa ing. Tuni thugen ding Thangpun, Kimpun hong gen tak ciangah, siate gensak leng e ka cih leh tuni pen special program hi, siate maih tawi lo ding ci lian mawk in ah. Tua leh Thangpu gensak ni, nang gen in ka cih leh lah kei maih tawitawi zaw ing ci. Tua leh Thangpu gensak ni ka cih leh lah, aman nasep tuni tak nai 10 dong khawng sem ahih tak ciangah hun hong ngah lo. Hi na tawmna, makaite gel dan, a gel khit zawh ciang en i nialnial ding pen hong hoih lo ahih manin ah, kei zong makai khawng ka sep ciang nialnialte pen senpi sa lo ka hih ciangin ah kei zong, lungdam takin ah hong let khan hing in ah, hong ding thei hing in ah, hong sehte tungah zong nakpi tak lungdam ing. Kei bang ka thugen ding lawp mahmah ing. Hi na tuni tak ah hong kihel, hih zah zong lamen lo, den a Khualpi le Kimpu tawh kikum in ah, mi tam lo le tha ngah lo le cin khawl thei kei kha le cin hong ci in ah, kei tua teng tawh zong a khawl thei nawn lo ding hi ta. Ahi zongin ah hong khawl thei ning maw. Ok, 11 lian sa den ah minute 20 val lo ding maw. Hin, tuni tak pen ni thupi ni ahih mah bangin ah Christmas thu tawi le zong den ah i gen teng zong kicing mahmah khin. Tua khit zawh ciangin ah no zong mundang ah pai leu cin thu hoih zaw, thu manpha zaw tampi na zak theih nading om ding ahi zongin ah tuni takin ah hih mun ah hong teel na hih manin ah nakpi takin kipak ing. Kei hamphatna in zong tuat ding. Hi na tuni hih bangin ah thu kong gen ding tak ciangin ah Christmas thu teng den ah zong kicing, zani in ah zong Sia Daniel zong nakpi takin ah kicing takin hong gen khin. Bek tham lo in ah Christmas tawh kisai kinialna, pawlkhat in ah January kha ni 6 ni Jesu suah ni hi, pawlkhat in ah December kha 22 ni hi, ci a kipan leitungah kinialna pen tuni dong a bei om, bei nai lo. December kha 25 ni a Jesu suak i cihna a hang pen, pagante biakna pan hi cih dan in ah a tuamtuam kinialna om in ah tuate pen en zong gen ding hi leng ei gen nop dan tek om, ei kaih dan tek om ding in ah, ahi zong tuni in ah a ni bang ni cih sangin ah a suakpa thupi zaw a, tua a suakpa thu kong gen zaw ding hi. Hi na, tua hangin ah, hih tengah amah hong suakna hangin ah zong hih tengah a khawl thei hi a, amah suakna pen ei a dingin ah manpha mahmah ding hi cih tua hong gen nuam ing. Hi na, tuni a tamzaw pen hih tengah khangno vive i hih manin ah khangnote hanthotna i ci diam, khangnote a khangto khangno, a lawhcing khangno i hih theih nading, Jesu suahna pen tangthu sungah, Lai Siangtho sungah Jesu suak ding hi kicihna a tangtunna lai sungah a om ding ciang bek hi lo in ah, i nuntakna sungah Jesu a suakna taktak i advantage, hamphatna i ngah nadingin ah tuni takin ah kong gen ding hi. A masa penpen in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Kolose a lian 1 a neu 17na. Na khempeuh khat beek a om ma-in amah om khinta a, amah tawh a kipawl manin na khempeuh ama mun sansan ah hoihtak a om thei ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa Pasian aw, lungdam ung ei, tuni takin ah nangma suahna nite hih bangin ah dawn thei in ka omna uh ah Topa, nangma thute kigen ding hi ung, nangman hih hun ah na hong sem inla, ka gen thute hong nungtasak inla, ka nuntakna ah kizang thei thute hong kisang ngiat ta in. Bek tham loin kei a gen ding mahmah zong ka kiginnate tungtawnin na Kha Siangtho in na hong sem ngiat ta in ci-in Jesu min suangin ka hun le ka vai khempeuh kong ap hi Topa Pasian aw. A masa pen in ah tuni, ka thulu pen hih tengah at man lian keng in ah, Jesu pen nambat khatna hi lo hi. Ahih kei leh Pasian pen nambat khatna hi lo hi ci kai ve. Jesus is not number one. Ok, a masa pen in ah a thukim teng in ah khut hong lam ve ua le. Jesu pen nambat khat hi lo hi, a thukim teng in ah na khut hong lam leu cin. Nambat khat hi lo mi ni mah, tua leh Jesu pen nambat khat hi. God is number one. God is number one a ci teng, please raise your hand. Okay. A tamzaw in ah pawlkhat in a nih a lam lo. Jesu pen nambat khat hi lo, nambat nihna hi lo. Tua leh nambat thum a ci khawng om khia leh, om sam kei niang. Mah leh nambat khat a ci tawh nambat khat hi lo a ci tawh hi in ah, no i na ngaihsutna tek om ding, nambat khat a koihte zong hoih mahmah ci ni. Ahi zongin ah tuni in ah ken bang hangin ah Jesu pen nambat khat hi lo hiam, Pasian pen bang hangin ah nambat khat hi lo hiam cih hong gen ding hi. I nuntakna ah thupi i sak, i priority ci ni maw, khat le khat zong kibang lo ding. Tua khit zawh ciangin ah thupisak a hau diak zong om ding, thupisak bel a nei lo zong om ding. I ve. Hi inah pawlkhatte a dingin a innkuan a thupisak phadiak zong om ding. Pawlkhatte a dinga a lawmnu a lawmpa a thupisak diak zong om ding. Pawlkhatte a dinga a lawmte a thupisak diak zong om ding. Ka neu lai uh a lawmte, lawm khat nei inah, aman pen ko a lawmte pen hong thupisak ngiat. Aman elzen a sat thuak ta leh ko a dinga bombi lei nang, sang bombi lei nang khawng pen ko tawh zang khawm cih dan a maw. Hi inah a hiang aman sat thuak kei, ka cihnopna a innkuanpihte tot ding sang ama a dinga a lawmte pen thupi zaw cih dan hi inah, ei tekin zong i nuntakna sungah thupi i sak a tuamtuam om ding. Nambat in gualsuk leng, no le no in na ngaihsun unla, na mit na si unla, na gualsuk le cun thupi na sak. Nambat khatna dena Pasian, nambat khatna koihten zong nambat khatna Pasian, nambat nihna ka nu le ka pa, nambat thumna ka lawmnu ka lawmpa, nambat lina ka nasep, nambat ngana ah ka watana, nambat gukna ah ka bawlung suih, a tuamtuam om ding ahi ve. Na thupisak uh maw? Tua inah Jesu pen nambat khat ah i koih tak cianginah, Jesu nambat khat, Sabbath ni kikhawm hi tengah Jesu nambat khat ah koih na hi ciangin pai. Nambat nihna i tun tak ciangin bang, i innkuan nambat nihna ci ni maw? Innkuan sungah Jesu i koih nawn loh tak cianginah senpi nawn, senpi thei nawn lo, ut lo pipi a kitot hun hong tung ta. A thu a lah thupi vet lo napi inah i kitotna ciangah lah hong piang zel maw, ut lo pipi a hong piang zel. Tua ahih maninah ka gen nop bulpi a bang hiam cih leh a phi hong gen pah leh Jesu pen nambat khat hi lo a, nambat dena thupi i sak a nambat, a nambat, a nambat khempeuh, nambat 100 dong a pha zongin tua khempeuh ah Jesu a om ding thupi hi. Nang a dingin na nasep a thupi pen ahih leh tua na nasepna ah Jesu a om ding thupi hi. Hi inah ei khat veivei i innkuan sungah Jesu mangngilh kha, i nasepna sungah Jesu mangngilh kha, nambat khatna koih, nambat thumna i nasep om ahih tak ciang, nambat thumna kei bang khat veivei ka nasep pen thupisak lua, ka nasep pen ka thupisak lua ciang tamveipi Sabbath kikhop pelh ka hi ve. Hi inah ahi zonginah hih nasepte sang Pasian thupi zaw ei cih ka tel tak cianginah, hih ka nasep tungah Pasian om ei cih ka tel tak cianginah, ka nasep ding a om khempeuh, order hong lut khempeuhte nusia inah Sabbath ni pen pongman a kikhawm thei. Tua dan hi. Hi inah Malaysia kum tampi om ta, kum 10 a om om ding, kum 5 a om om ding, zan deuh a hong tung zong om ding. Tuate na e leh i nasep pen thupi ahi ve. Tua i nasepte ah tulaitak i sinpi lua hia, tuni off day i ngah pen i nget ngaungau a hiam, ahih kei leh i ngaihsut dingah tuni takinah ei i sinpi phial zonginah i lawmte a sinpi lo tampi om hi. Bang hang hiam? Off day ngah a sinpi ciang a gen ka hi kei a, made, i lawmte tawh senpi thei mahmah lo, i makaite in ei hong tawng den a, ei mahmah zong nasep hih khial den. Tua daninah khelhna ahih kei leh senpi theih vet lo nang om hi. Tuate a bang hiam cih leh Pasian mah i thupisak pen ding hong hanthawn ing. Bang hanginah tua banginah hong hanthawn ka hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna bang hiam cih leh, amah tawh a kipawl tak ciangin na khempeuh ama munsanah hoihtak a om thei ahi hi ci. Pasian tawh i kipawl tak cianginah i nasepna ah, mare, kul lopi a kitotnate, kul lopi a ki-et geugeuhnate hong om nawn loinah hoihtakinah hong piang thei ahi hi cinah i Lai Siangtho in hong gen hi. Khat veivei nasep focus a kong gen zongna pen a tamzaw pen nasep, nasem mi i hih mana kong gen hinah, pawlkhatte sangkah om ding, pawlkhatte sangsia mah, sangsia om ding, pawlkhatte pastor ahi zong made, pawlpi sungah khat veivei Pasian nasem i ci hang maw, pawlpi mite khawng tawh i kilem theih loh hun khawng zong om hi. Hinah tuate ah zong Pasian tawh i kipawl a, i nasepna khempeuh Pasian i thupisak le pen na khempeuh ama munsanah a hoihtakin a om thei ahi hi cih Lai Siangtho in hong gen hi. Bek tham loinah John a lian 15na sungah bang na ci hiam cih leh, Jesu inah kei tawh hong kizom un cinah hong ngen hi. Kei tawh na hong kizop uh leh na gah ding uh hi ci. Kei tawh a kizom lote ahih leh, kei tawh kizom lo hiangte ahih leh kisattan dinga kihaltum ding hi ci. I ukna om, ahi hanginah tua i uknate pen gah thei lo. Bang hang tua i uknate tawh Pasian i kizop ding kisam hi. Hinah khangnote tungah ka gen theih zel pen bang hiam cih leh, i pawlpi sungah thugen siam om, i pawlpi sungah music siam om, i pawlpi sungah lasak siam om, i pawlpi sungah bawlung siam om. Ahi hangah i siamna i u tungsak luat ciang, Sabbath ni bawlung va sui, Sabbath ni mun dangah va pai, i pawlpi tampi, i pawlpi member tampi tak pen pawl dangah mu kai ve. Bang hang? a siamnate uh tungsak lua mah de. A siamnate uh kizom lo. A siamnate tawh Pasian tawh kizopna nei lo. Ci mai ning, a dangah Pasian om lo ka cihna hi kei. Ahi zong amah upna pen hih upna. Ahi hangin ah a siamna uh thupisak zaw ahih tak ciangin ah tua bangin ah lampial mang ta hi. Tua ahih manin ah nang bangtan siam cih ken hong thei keng. Nang bangtan khangto nuam cih ken hong thei keng. Ahi zongin ah na lunggulhna tantan na hihna bangbangah Pasian tawh na kizop ding, Pasian tawh, Pasian na thupisak pen ding cih tua hong gen nuam ing. Hi in ah a tawpna dingin ah, i khantoh theih nadingin ah, a khangto khangno, a daupai khangno, a lawhcing khangno i suah theih nadingin ah thu tawm khat hong gen nuam ing in ah. Nambat khatna, mindset, i lungsim ngaihsutna thupi mahmah hi. Hi in ah nang bang piang nuam, nang bang ut cih pen a masa penpen in na ngaihsut theih kul hi. Tu laitakin ah nang pen ansai ah mehkang khat ci ni. Tu zawh kum 3 ciangin ah nang pen chef pi na suak nuam na hih leh tua chef pite nasep zia pen na YouTube ah ahi zongin ah, Facebook ah ahi zong mu dingin tua na muhnate tungah nang le nang pen tua danin ah kibawl ding ci-in ah, tua danin ah a khangto dingin ah, a gualzo dingin ah nang le nang kingaihsun ding hi teh. Tua khit zawh ciangin ah tu laitakah na dinmun pen na lung a kim takpi hiam? Hehpihna tawh na lung uh a kim takpi leh na khut hong lam ve vua. Tu laitakah dinmun na lung uh kim lian maw? Ok, a dang tampi takin ah lungkim lo ci ni. Tu laitakah na dinmun uh pen tuma kum 3 lai-a na ngaihsutna uh. Hi in ah tu zawh kum 3 ciangah na dinmun ding uh na mitkhak hong bawl pak ve vua, hehpihna tawh. Second 15 bekbek. Tu zawh kum 3 ciangah nang le nang na kimuh zia, na dinmun. Na mit uh hehpihna tawh hong si pak vo maw? Na mit uh hong si pak vo, please. Ok. Tu zawh kum 3 ciang nang le nang na dinmun khat na kingaihsun pak dih ve vua. Ok. Tu zawh kum 3 cianga ding na dinmun tu laitakah na ngaihsut pen, ahih kei leh tu laitakah na ngaihsut pen tu zawh kum 3 cianga na dinmun ding hi. Hi in ah ken tetti tawm hong khan leng, a beisa kum 3 lai, 2020 lai ken ngaihsutna khat nei, lockdown hong piang, ken nasep nei nawn lo. Nasep nei nawn lo in ah, inn sap ah om, kha 6 bang cin tak ciangin ah kibuai veve. Ka ngaihsut ah bang hiam cih leh, Pa Piangte zong ka inn tekte pen Sia Kim Sante in ah, Sia Kim Sante khin gen. Puan printing ka bawl nuam, hi in ah mi man khong hih tengah suang dingin ah a birthday khong uh ciangin ah a zat ding uh, tua danin ah bawlsak nuam ing cih gen kai ve. Nambat khat. Nambat nihna, Facebook tung panin ah video bawl leng pen sum kingah thei ding hi cih ngaihsutna nei. Tuma kum 3 lai-a tua ka ngaihsutna pen a lampi khat zong om lo. Ken puan bangci bawl ding cih zong thei ngei lo. Thei bel thei in ah, ahi hanga bang set kizang a, bang laidal kizang a, bang laitui kizang a ken thei lo tua hun lai. Ahi hang YouTube khong a en in, ahihte en koi pan ngah ding, contact bangmah nei lo, hong pattah thei ding, hong lamto thei ding bangmah nei lo. Ahi hang ka ngaihsutna tua om. Tua result ka ngaihsut tak ciangin ah, tua zawh kum 3 ciang, 2023 ciang Pasian in tua tawh hong nungtasak hi. Ka cihnopna kei lawhcing in kei gualzo a ci keng. Hih ciang ka tun kiukiauna a niamno khat ka tunna pen tuma kum 3 lai ka ngaihsutna hang hi. Hi in ah tu zawh kum 3 ciangah dena na ngaihsut pen uh na dinmun ding uh hi. Tua na tun theih nading un ah a tamzaw in ah a hoih lo ding ngaihsun lo ding na hih manun ah, a hoih ding a khangto ding kingaihsun ding na hih manun ah, tua na ngaihsutna uh ah na tun theih nading un ah thungen ding, Pasian tawh dena ka gen dena Pasian tawh kizom a tung thei ding hi uh teh cih tua hong gen nuam ing. Hi in ah be trigger or be growth ci-in ah, ခလောက်တိုက် မလား ဒါမှမဟုတ် တိုးတက် မလား i ci diam maw? Hi in ah tua dan Mangpau khong Kawlpau khong kong pau bualbual ciang na lungsim sungah hih pa Mangpau kisiamsak tak ei, ken zong thei lo kai ve, ci-a la zaw ding maw? Ahih kei leh hih pa pau pen bang hiam, bang ahi a tua a gen, ci dong a theihna khat a la a khantohna i lak ding pen tua hong deihsak zaw ing. I kim i pam ah lak theih ding thu tampi om. Ahi hang en bang hehna vive la, i Facebook te bang en leng i lawmte i lungnopsak ding sangin ah, tu laitak a minthang bang mah de a tuamtuam in ah a hoih lo hi. Ahi hang tua a hoih lote pen i focus luat tak ciangin ah, tuate bekbek a i tai tak ciangin ah i khantohna pen tampi hong dal in ah, i lunglutte, hoih i sakte, hoih i sak lohte in ah, mah de, hoih i sak lohte pen ah hoih i sakte tampipi i lak ding kisam hi. Tua khit zawh ciangin ah less complain. Khat veivei kei zong complain uk e maw, complain uk ci mai ni. Hi in ah tua pen less complain ding, na khat hong kiseh tak ciangin ah, na khat hong kisepsak tak ciangin ah, nang tawm a ngah pen zong hi thei, nang a sem tam pen zong hi thei, less complain na hih ding uh tua hong gen nuam ing. Tua khit zawh ciangin ah, paulap zong a tawm thei thei. Na khat hong kisawl, thupi vet lo. Paulap, na paulap zong nuam lecin zong kingah lua. A gentehna bekin ci ni, kei bang media sem pawlpi a manzaih. Hi-in ah, Friday nitak ihmut kicim nawn lo. Zingsang kitho baih, biakpiakna kibawl, Sabbath sung tawntung kigim mahmah. Nitak tunga nai 2 sung man i et tak ciang kigim mahmah. Na ngak vo bang le bang le tuni ut nawn kei ngei, gim lua ta ngei cin paulap zangin ah mante Sabbath ni hong kipost kei ziau leh ka paulap pen kingah e. A hangin ah tua paulapte pen zang lo ding. Tua pen a gentehna kong gen bekin na nasepna uh ahi zongin ah, lawmte tawh kikholhna ahi zongin ah, paulap a tawm theithei zang ding. Paulap zang vet kei le hoih pen maw. Tua hi-in ah, make your anger to energy ci kai ve. Na hehna uh, na lungkim lohna uh pen energy a zang ding. Tangvalte bang le nungak khat na hopih uh ciang hong dawng lo. Ok. Hong ngai lo, ci ni, na sa uh le hong ngai lo. Hong ngaih kei le thangpai nei ve ua. Pawlkhat ten bang ci, fake account zangin hih nu pen tua dan ci gensia. Hi lo ding. Tua hong hehsakna hangin ah nang khantoh zawh sawm ding. Ni khat ni ciang hong kisiksak ding hi cih ngaihsutna nei ding. Na hehna khat peuhpeuh, pawlpi sungah na hehna om leh, pawlpi sungah hong kithusim lo, ahih kei leh pawlpi sungah hong kipampaih, pawlpi sungah na thugen lut lo ahih leh, pawlpi sungah nang sangin thu nget hat zaw ding hi. Energy a zang ding, na cinat hun ciang, guah a zuk hun ciang, kikhop hun a om tak ciangin ah, na pai theih nadinga zang ding. Kei bangmah ka hih loh laitakin ah, hong kisimmawh ahih leh, amau sangin ah thu ka nget zawk kul ding hi. Ci-in ah, na hehna uh, na lungkim lohna uh te pen, mare, a hoih lohna tawh thuk kik lo dingin ah, energy a zang ding, tua energy tawh khangto ding hi uh teh cih tawh gen nuam ing. Tua ciangin ah, Mangpau hong zang bawlbawl dingin ah, reputation ci-in ah, vang ci ni maw. Na vang uh pen kem ding. Nungin zong khangnote kiang gen ning in ah, ka gen khit ciang kei le kei zong ngaihsun kik, tha ngah lua ka hih ciangin tuni takin ah khatvei Christmas ni-a kei lianpi gen cih na ciapteh thei dingin ah khatvei gen lai ning. Bang hiam cih leh, hih tengah khualpi om ding. Hih tengah khualpi khat om ding. Hih tengah khualpi masa pen, khualpi aw, lamakai hong sem in ka cih tak ciangin ah, aw hong ci ding. Hih tengah khualpi nihna pen ka buk khuh ve aw hong ci ding. Hih tengah khualpi masa zaw pen, khualpi aw, tuni backup hong ding in ka cih tak ciangin ah, kei nungka zong ding khin ing, paulap hong zang ding. Tua khit zawh ciang hih tengah khualpi khat pen lamakai hong sep khit zawh tak ciangin ah, nuam ei, i lamakai sep hong ci ding. Hih tengah khualpi nihna in pen, music te koi banga le mare tuni senpi kei tak e hong ci ding. Khualpi khatna in ah pen, hong nohset ciangin ah Happy Sabbath hong ci ding. Khualpi nihna in ah hong awlmawh mel lo ding, amah tomtak om ding, amah pen hih kisa mahmah ding. Ok, tua khualpi khatna le khualpi nihna mai ve maw. Hi in ah, na nuntak midang khat in ah, nang tun kei kai ve, kei company khat ah, Apple company ah CEO ci ni, ka manager ding a kisam ding mi khat. Tua mun ah hih khualpi masa le khualpi nihna pen koi teel zaw ding ka hiam? Tampi ngaihsut kul lo, khualpi masa pen kiteel ding, bang hang amah less complain, less excuse. Tua khit zawh ciangin ah always positive maw, negative ahi lo, a hoih lo lam bekbek a gen hi lo. Tua pen teel zaw ding ka hi ve. Tua ahih manin i nuntakna sungah ei bang dinmun tung ding kithei lo. Kei zong tu laitak maih tua a ka ding hang zing ciang bang kisam ding, kua i huhna kisam ding kigen thei lo. Mi khat in ah a huh ding, kei hong huh zaw ding maw, midang khat huh zaw ding hong om ding, mi khat. Tua mun ah amah a huh zawk ding pen nang na hih ding. Khat, tua pen haksatna lamah kong gen. A langkhat lamah a khuai hi opportunity a piak zawk ding pen nang a hih gige ding. Nungak khat in ah a lungka ding tangval nih teel ding. Tangval nih teel ding, kua teel zaw ding ngaihsun nei vua, den a khualpi ka gen masa le khualpi ka gen. Nungak khat in ah bangzah ta a mel hoih, bangzah ta a sum a hau phial zongin mare, ama ding a safety a pia zaw pen, den a amah lungnopna a pia zaw pen teel zaw hamtang ding ahi ve. Tua hi tak ciangin ah tua pen nungak cih kong gen tak ciangin ah i lungsim sungah ang lut thei ding ka cihna hi in ah mare, nuntakna sungah kuakua in, Pasian in ahi zongin ah mare, thupha in ah hong teel zawk ding pen nang na hih hamtang ding pen tua thupi hi. Hi in ah personal brand hong ci ing in ah, mi hong theihna. Hi in ah khatvei Damansara ka pai leh workshop khat ah, kei lianpi, nang sapi uai zuak nawn lo maw hong ci e. Tua leh a dihdih ken sapi uai zuak ngei lo pi ing ci. Aw nang a bawl bek maw hong ci. Bawl zong bawl ngei keng ci. A tua leh Kei lianpi bawl cin sapit huai ka lei ve vua ci. Kua kiang pan maw ka ci leh, Angela Huai ci maw le, Angela Cing ci maw le. Hinah tua kiang pan ci. Ha? Ken bawl ngei keng ci. U nang bawl hi lo maw, ken tua Seven Day pa kician mahmah tu leh silngo hong he lo tua cin ka na lei un ka nek uh leh lim peuhmah na ci e. A kei pen ka thei lo ka sapit huai a zuakzuak dan kai ve. Hinah tua leh tun zuak nawn lo hiam, ken zong ciam nuam ing ka ci leh, nunga sanggamte khat Kawlgam pan hong pai hite dawi hi cinah a um le bel teng sat khamin tua kipan zuak nawn lo ci e. Hinah Pasian thupha ci ni maw. Hinah ka cihnopna bang hiam cih leh, min na min a zak tak cianginah, hih pa muanhuai ei, hih pa hi leh hi sitset ei, hih pa hi leh lungkimhuai ei, hih pa tawh kikhawl leng nua i lungnuam ei, hong ciah hong ciapteh theih nadinginah hanciam ding. Hinah en mi khat le nih bek i om tak cianginah thupi sa lo, suak taktaka kipau kei bek, ka lungsim siangtho bang ci zawzenin i ut banga pau. Ahi zonginah mi khat bek tawh hi lo, nang bek na om ciangin zong na lungsimah nang le nang na kipaupih khat pen na kicontrol den ding thupi mahmah hi. Tuni takinah nong paina hang unah tua teng pen hong deihsak mahmah ing. Tua hanginah zong nungak khangnote tawh zingsang khat a gen khin ka hi a, tua hanginah zong hong gen kik ka hi. A tawpna taktakah bang hiam cih leh environment, i kim i pam thupi mahmah hi. I kim i pam bang zahta thupi hiam cih leh, tun hih tengah pak apple kung khat hong suan leng, apple kung khat hong suan leng, hong gah lo ding ahi ve. Bang hang gah lo? A apple kung mah maw? Hi lo, nitang mu lo, huih siangtho ngah lo, ahi ciangah gah lo. Hinah nang zong bang hang gah lo, bang hanginah hing silsial lo? Na environment man lo hi ding hi. Khangno khat cih pen a lungnuam dingte, na khempeuh a sin nuam dingte, a thahat dingte. Ahi zonginah khangno khat hi napi a tawntunga thadah, a tawntunga no mood hi den, bangmah lunglut thei ngiat lo cih pen environment zong man lo thei maw? Tua ahih maninah i kim i pam i kikholhpihte thupi mahmah hi. Tua ahih maninah tuni tak a dinginah na kikholhpih dingte mundang na omna dang teel theite, ahi zonginah tuni tak hih munah nong teelna hanginah na khantohna na bat khatna hi pah hi. Tua inah gentehna, na pelh ding, tua daninah na pelh ding khat hong gen lai leng. Hih tengah Mangpau tawh hong at biabo sen ing inah, avoid people who try to gaslight you for trying your best version. Nang le nang a hoih pen hih ding na hanciamna ah nang a khial hong tangsak dente tawh kipelh in. Maw, ei le ei pen a hoih ding hanciam den, i hanciam ciang na tua cih man ahi ve ci ei mawh hong mawhsiat den. Amah le amah man kisa den. I gentehna inah, tuni tak i music ah mare, a bis hong ging lua ei. Nang na sak dan tua ci ven. En hih tengah a hoih pen dingah try cihnopna, a hih tengah tuni a te a gen kai kei a mare, i nuntakna i life ah a dang i zat theih ding tampi om ding hi. Hong mawhsak den na kim le na pam tawh kipelh sawm in. Tuate sungah, tuate i mawhsak denna paninah pusuak sawm in cih tua hong gen nuam ing. Tua khit zawh cianginah na kim le na pam ah tua pen na pelh ding uh hi a, tun na teel ding uh pen bang hiam cih leh confident hong nei theisakte tawh kizom ding. Cihnopna, kimuanna hong nei theisakte tawh kizom ding. Inah tua mah banginah nang zong na lawmte kimuanna a nei theisak mi hi ding. Na lawmte khantoh nading a daltan den hi lo ding. Na lawmte i hoih nading a nawngkaisak, nang lam pan bel na deihsakna zong hi thei, nang lam pan bel na itna zong hi thei. Ahi zonginah tua itnate, tua deihsaknate na a langkhat a dinginah khantohna a om kei leh tua pen deihsak kul lo hi. Kiciantakin hong gen leng, kei nong deihsakna uh pen kei a dinginah phattuamna om kei a, kei le kei khantohna om kei a, kei le kei a dinginah kipuahphat nading a om thei kei leh hong deihsak kei un. Tua dan mah inah no zong tua dan inah nang le nang a dinginah phattuamna hong pia thei lo, khantohna hong pia thei lo mite tawh kipelh in mare. Hinah nang zong tua dan mi hi kei in cih tua hong gen nuam ing. A tawpna nung Friday ni ah Kimpute, Paupute tawh maw, na sem khawm inah, nasep ka man uh tak cianginah food court a tu inah an nei inah, Daniel inah thu khat hong dong ahi ve. Daniel in thu bang dong hiam cih leh, nang tua dan a puan na bawlbawl profit nei na hiam hong ci e. Ha, bro, what do you mean? Bang na deihna hiam? A metna hiam hong ci e. Ina, okay, hong gen ning ei. Kei pen mi nasem hi lo, min hih na bawl in ci hong sawl in ken sem ina, khasum hong kipia tua dan hi lo. Hih pen met kai ciang ina, a sem hi ken ci kai ve. Tua ciang bang gen beh lai ka hiam cih leh, bang bang na hih zong profit a om lo, metna a om lo, phattuamna a om lo, bangmah hih gen hong ci kai ve. Amah gen kai ve. Tuni takin hih tengah hong tu khempeuh hong gen nuam ing. Phattuamna a om lo nang a dingin ah bangmah sem ken, nang a ding na energy, na sum le na pai, na hun, bangmah phattuamna om lo a dingin ah bangmah na zat loh ding tua hong gen nuam ing. Hih danin phattuamna profit metna ka cih tak ciangin ah sum le pai bek hi lo maw. Ina, nang a dingin ah lungnopna hong pia thei ahi zongin ah, lungkimna ahi zongin ah, tua dan hong pia thei na bek sem ding. A kitel hia? Facebook ah comment te khat veivei ciangin ah thupi lo i sak hun om ding. Facebook ah na comment te uh mate om ding ahi ve. Tua mah in ah ka tawpna dingin ah, tua hong gen dingin ah, ka tawpna ma dingin ah, Mangten red car theory ci-in ah, bang hiam cih leh mawtaw san theory maw. Okay. Tua biakinn nong paina lampi uh mawtaw san bangzah mu nei vua, khat a muten hehpihna tawh khut hong lam ve vua. Mawtaw san bang mu a, bang nam cih a theiten khut hong lam pak ve vua. Mawtaw san nang bangzah mu? Bang mawtaw? A nih a Honda maw? Okay, good. A dangte ne, muh bel mu ding a hiang tel lian lo nei vua. Khuadak lo, khuadak lo. Okay. Tua hi ka deih dawnna maw. Ina hih tengah Jeff piang ina nih mu ci. Mawtaw en en hi ding ahi, tua pen thupi mahmah maw. Hina, nau nuam in khuadak lo ci. A dangten zong i tawm bel mu thei, na mai a paite zong, na nung a paite zong mate, mawtaw san pen om thei. A hiang a mu lo. A hiang den ciang na ceu ciangin ah mawtaw san khat na muh leh RM 50 tang pen ni ngei ci leng, bang cih ding? Zong ding, a tawm penpen nga mu ding na hi ve vua. Ahi na. Tua hi na, tua pen bang hiam cih leh, tua mawtaw san a deihna pen bang cih leh, thu hoih. Ahih kei leh a khuai thupha khempeuh ahi ve. Tua thuphate pen bang i kim i pam ah om napi in ah en awlmawh lo, ei i phone tawh buai maw, i buai loh ding teng tawh i buai tak ciang thupha pen kimu nawn lo. Tua red car theory dan mah in ah, thuphate pen zong in ah hih mu leng, hih na muh thupha pen red car khat na muhna uh tawh RM 50 ngah ding hi leucin, tuni takin ah thupha na kim na pam uh ah, nong paina lampi uh, na ciatna lampi uh thupha zong leucin RM 50 sangin a manpha zaw thupha tampi mu ding hi uh teh. Tua ahih manin ah, a hiang en pen bang, Facebook comment buai, nang bang kihoihsak, nang koi a vak, hoih lua teh, ci-a buai hi ve. Tua tak ciangin i thupha pen en mu kha lo, om bel om, a hiang a thei kha lo maw. Tadih tha kha lo. Tua hi na, tun ka gen ding pen bang hiam cih leh Facebook comment vai. Huhna khat hong kingen. Kei Lian Pio, na puan bawl dan thei nuam ing. US a hi na, tua dan tua dan hong ci. Ken amah thei ngei lo. Hong comment sunsun pen, nidang a hong message sunsun pen bang hiam cih leh, sum gu na hiam hong ci. Ken amah a sanggamte a huh. Ka connection uh pen bang tua hi ve. Ken tua khat pen ka business bawl dan ken hilh ding maw. Ka cih ciang a man mahmah ding, kei thuhilh a pai kawikawi hi leng bek, maybe ka lungsim a hoih mahmah leh hilh thei. A dang khat in hong hopih leuleu in ah bang ci hiam cih leh, ka Facebook ka password mangngilh ing in ah hong huh in hong ci. Hanciamsak teutan, sun tawh zan tawh hanciamsak leng bek ken zong hih thei mai thei, ahi zong kimuang keng. A thu dan in ka genna hi. Huhna hong kingen, a hiang in ah ken huh lo, ken message en lo ci mai ni. Ki-friend zong ki-friend lo. Hi na, ka gen nop ah bang hiam cih leh, Facebook ah i comment te a tamzaw pen mate i lungkim lohte, ahih kei leh i theih nopte, en i ngah ding i lam-ette maw, tuate bek comment hi ve. Ahi zongin ah tuni a kipan kong deihsak in ah bang hiam cih leh, na comment te uh pen profit a om ding thupi. Tuni in ah Neusang ka comment khat pen, Neusang aw, na puan tawh kilawm teh ci-a ka comment khat pen bang profit om dingin um nei vua? Om lo mai thei, tu le tu a ding a. A hiang mailam ah mailamah ken la phuak inah la khong khum nuam inah Neu Sang in drum hong tumsak in ci leng pen ka cih dan baih zaw pek ding, aman zong hong dawn dan baih zaw pek ding ahi ve. Tua pen a gentehna hi maw. Tua inah ei pen i comment-te pen bang i lungkim lohna tata. Tua bang Lai Siangtho in voksa ne lo ding a ci ve, ci-a i lungkim lohna tata comment hi ve. Tua i comment-te tawh mi piangthak ding hi leh maw, mi leitung buppi kipiangthak khin ding. Bang hiam cih leh Seven Day te tawh Facebook kinialna tam mahmah khin. Hi inah tua dan kinialnate sawh ding inah amau i a hoihnate gen ding inah tua tawh kam kikum dingin tua tawh i thugen pen lut thei pan ahi ve. Tua ahih manin ah mare, i hih khempeuh i Facebook zat dan a kipan profit i om kul ding hi. Hi inah hih kong gen teng a ban a ban khit zawh ciangin na lungsim sungah hong suak a thupi tampi om kha inteh. Kong gen kawmin maw, wow, ken zong tua thei ngeingei, tua pa gen zong za ngeingei ci idea hong pusuak om inteh. Hi inah tuate khempeuh zong thupi hi. Hi inah tua a thupi khempeuh sungah Pasian na thupi sak pen ding uh. Pasian pen nambat khat a koih in, nambat nihna tun ciang Pasian mangngilh ta. Nambat khatna Pasian, nambat nihna bawlung suih, khangnote pawlkhat bang maw, min a kilo nawn dah ni. Hi inah tua ciang a Sabbath ni zingsang bawlung suih a pai, Sabbath ni kikhawm nawn lo, bawlung suih ciang lelzel. Min gen khuan ngah lo maw. Tua hi inah, tua dan inah nasepna khempeuh ah na bawlung suihna uh hanciam un, ken zong thangpia ing. Ahi zongin ah Pasian mah thupisak pen un ci inah tuni takin ah tua hong hawm sawn nuam ing inah Pasian mah tawh a kizomte gah pelmawh ding a, Pasian tawh a kizomte, Pasian tawh a kipawlte a sepna bangbang uh ah na khempeuh ah a hoih pen hi ding hi. Tuni takin ah Jesu suah lungdamna thu, Jesu i neih pen i advantage, i hamphatna hi cih tua teng khempeuh a kigawm inah hong gen hi ning inah, ka genna tungtawn in zong khat le khat zong kipeh lo mei thei, ka thugen zong manlang mei thei. Hi inah na laksiam unla, a hoih sunsunte na ciaptehsak unla, na nuntakna kizang thei kimciat ding inah hong lamen ning inah Topa'n zong hong kalsuanpih ngiat ta hen ci inah tua teng tawh hong gen ning ei. Lungdam mahmah ei. Chairman te ap kik hi ni. Ya, i mailam ah i zat theih pah ding a, kum thak ah i zat theih pah ding thu manpha tampi gensak kei den pi tungah lungdam hang. Tu-in ah, dia ka ngaihsut ka et vat leh ka lasap dan pen a pai dan manpha lo maw le ci kei le kei. Ken a kei bel randomly a ka sap hi ziau lel inah kuamah, a banban a ka lung, ka muh dandan a randomly hi dan a pancia kong sap ziau hi inah. Tu-in ah Topa min phatna neihsak ding inah, Nu Cing No hi hen la, tua khit tak ciang ah Lia Hon Cing mah amau gel kizom in sam ni inah, tua khit tak ciang ah, i tawpna hun lam a tawpna lam hong hi ta in cin, tawpna thu ngetsak ding inah, Sia Thu Mung in hong neihsak hen la, i nek le dawn ding tawh zong ngapsak pah leh ci inah tua teng a banban a sam toi ni leh. Ai sai. Lawmnu, kei bang ka muh cialna hai na sia peuh mai. Kimeihset phot ni cih lai kei ven maw. Ci na lungdam mahmah hai, Topa min phatsak hia. Nu Cing No le Lia Hon Cing maw, lungdam mahmah hang ei. Tuna a tawpna dina, i tawpna dina tawm khat dai pian hang ina. Denai ci dana, kena van a sang bel na ci ning na to, no ci ning thei lo te maw to. To Pasian minthang ta hen ci ning khat vei na, ong khawm ngei na tua khit tak ciang ina. Lia Niang No, Nu Niang No hi nai lo, Lia Niang No maw, dia bel i kawm pak ina tuna Lia suak kik ta maw. Lia Niang No sam ni na tua khit tak siapa. Gen nop om le la gen nua hun hi hen a tua khit teh thungetna tawh siapa hun khupna tawh zom hi na. Tua kipan in le van a sang bel na. Leitung a deih mite tungah. Ai sa hi lam pawl dai lai lua khat vei la. Van a sang bel na. Leitung a deih mite tungah. Merry Christmas. Same to you ci ve vua. Ci ni a tuna Lia Niang No sam hi nei le, Lia Niang No siapa maw. Kei din pahna cih tawh Pasian min phatna nei ning maw. Kum sul kei vei hunte a liam zel a, daituite le zana sialtangte. Mangpian ni hun lungdam huai hong suak ta. A mi zatamte silhpuan etlawm bat in, biakbuk ah zaisan nuamin lam hong pak uh. Bethlehem ah nau thak hong piak kipahpih, singdang en loin zaina oi uh. A liangvai ngei ei, khualbuk tang lo to Jesu, ka phal thei lo e, a zatna kan kuang lel maw. Khualgam vangla a panin pahtawi tu ding a nei lo. Aw a thupi ngei ei, vanmite phal lo zong, luan khitui bang luang khawm in kha liam uh. Vanmite zai lakin Bethlehem dai dam ah, kumpi thak pianna thu a phuangzak uh. Tua zan a zai lakin, oh, kei ding pahna. Gelmuang e ka na lel ding ka phal thei lo. Vanmang sin laina dam ni a om diam aw. Hiai hun tomkal sung bangci na zang liam hiam? Lai lungdam nin da ging hiam nang hong it thu. A liangvai ngei ei, khualbuk tang lo to Jesu, ka phal thei lo e, a zalna kan kuang lel maw. Khualgam vangla a panin Halleluiah. Tuni tak i hun zat tomkim cingin ah nuam mahmah hi. Christmas ci-in ah mi kim in zang ding hi, ahih hang a mun kibang lo ding maw. I lawmten pai loten zong zang uh, ahih hang a mun kibang lo. Mate, Kawlsai a zang zong om ding, Zosai a zang zong om ding, lamgei a zang zong om ding, biakinn sung a zang zong om ding. Tuni-in ah Christmas pawi i zat pen ei a dingin ah khatvei teh i gengen ding hun manpha hi. Mundang ah te bel gen luat ding om khol loin kigen zaw dah leh i ut khawng zong na hi mai thei maw. Tua ahih manin ah hih bang tuni-in ah biakinn sungah i zat mah bang maikum tu bang hun teh koikoi ah i om zongin, gam thumna i tung phial zongin ah, Malaysia om lai-a gam khatna i tung phial zongin ah, biakinn sung mah a zang kim thei Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Kisik om ngiat lo hun manpha hi. Ka pai sese aw, kisik ing ci bang om lo ding, Topa min tawh hun zatna hi, lungdam hang. Hai le, tua ahih manin ah a beisa hun sungah eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian in hong tung ding kum thak sungah zong om henla, i sun mang a zan, i zan mang teng tangtungsak henla, ama hong suahna tawh kipawl taksa hamphatna, khalam hamphatna maw, lawhcinna thupha hih lai munah om leh online tung pan hong za ngai mimal kim tawh Topa'n tungsak ta hen. Hun zawh lungdam kohna nei khawm ni in ah, hehpihna tawh i vekpi in ah ding khawm in, ei mahmah in zong suakta takin ah lungdam kohna, mate, i Topa hong itnate lungngai kawmin, bawngkuang sung zong i mitkha bawl kawmin, hong thuaknate zong mitkha bawl kawmin, a vankahnate le hong paikik nading khempeuh mitkha bawl kawmin ah lungdam kohna ki-apna nei khawm ni. Pa Pasian, lungdam mahmah ung. Hih bang hun pha a ngah nuam, a zang nuam tampi tak om mah leh, a ngah kha lo mi tampi tak om hi. Ahi zongin kote in ah kilawm lopi, kicing lopi, ka ngah ding, ka san ding kilawm lo thuphate nong ngahsak a, tuni takin nangma biakbuk ah nangma hong itnate kikum khawmin, nangma hong kipiakkhiatnate Topa gen khawmin ah nangma min phat khawmsak na ka lung a dam mahmah hi. Tuni takin kong biakpiaknate a namte santham cing suaksak in, nangma minthanna, nangma thupha sanna ngisak in, Emmanuel Pasian kote tawh hong omkhawmnate a thakin hong kilangsak ta in. Pa Pasian, ka lungsim vat hi, ka pumpi vat hi khempeuh hong dawn zangin, tuni takin Emmanuel Pasian kote tawh nong omkhopna Topa, a takin ah hong musak in. Teci ka pan ding, ka pulak ding Topa, a takin ah hong musak in. Mite in ah kote tung pan Emmanuel Pasian hong muh ngiatna thakin Topa, na Kha Siangtho in hong hopih in hong lawng ta in. Ka zak uh thute late tungtawn hopih in. Pa Pasian, a beisa hun sungah, ko teng bek hi lo, ka it ka ngaih ka innkuanpihte, pawlpi mite nong kep a, Topa nong gualzawhpih mah bang hong tung ding kum thakah, kum lui sangin ah cidam zaw, ludam zaw, mapai daupai zaw, ki-it kilem zaw na tate hong hisak in. Pa Pasian, nangmah Emmanuel Pasian nong ompih manin ah natna veiten damna ngah in. Mat le henthuakten suahtakna ngah in. Nasep nei loten nasep hoih nasep phate ngah in. UN ngah nai loten UN ngah in. UN ngahsate a falte tangthute kilem kihong in ah, Pa Pasian, nangmah ompihna a lamdangin, pawlpi mi khempeuh ko na tate tungah hong kilangsak ta in. Hong tung ding kum thakin kote ading cidam zawk, ludam zawk kum, mapai daupai zawk kum, nangmah thupha san zawk kum, nangmah tawh kinai zawk kum hisak inla, maikum tu bang hun tak ciangin ah nangmah hong itnate nangmah biakbuk sung mah a pulak thei dingin Topa, taksa damna, kha damnate hong ngahsak ta in. Lungdam ung ei, hih ciang nong gualzawhpihnate na min siangtho kong phat uh hi. Den tak ciangin Topa, biakpiaknate a man tak ciang na tanote pawlkhat inn lam zuan kik ding ahih manin ah, cidam tak inn lum a tun dong na vantung mite na khasak in. Lampi lamkal ah accident theihnate, man thei hen theite, lam blockte, migilo damiahte tawh kipelhsak inla, cidam tak inn lum lupmun tungtun dong khaksak ta in. Bek tham lo in Topa, nangmah hong suahnate ka phawk kawm un ah, biakpiaknate ka bawl kawm un ah, Topa aw, nangmah hong itnate tel in kote khat le khat ki-itnate hong khangsak ta in. Hun le vai khempeuh ka man uh tak ciangin ah, nangmah hong it hong zahtak ahi ka sanggampa uh Tang Lianpi in ah, Ama tungah na piak thuphate hangin ah lungdam hong kohna le Pa Pasian ama suahni na musak kik lungdam kohna in ah nek le dawnte tawh hong vak ahih man hihte hangin ka lung a dam hi. Aw ka nek ka zat ding uh Topa nek le dawnte thupha hong piaksak in, sithak sathak, aw Pa Pasian pilna, cimna, ki-itna, kingaihna hong pia, nekna dawnna hong hisak inla, hong luankhiatna na tapa zong Topa, aw nangman van thupha lei thupha tawh hong dipsak inla, a lungsim ngimna gelnate tangtungsak inla, a sunmang a zanmangte tangtungsak inla, na gam a ding pawlpi a ding na lianpi a sem zo tawntung ding le innkuanpih nu le pa unau sanggamte muan le suan ahi ding thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung ei. Hih thu teng khempeuh Jesu min tawh na khut siangtho a ap-in thungen Pa Pasian. Amen. Lungdam ei le. Tu-in ah a dangte i zop ma-in ah hehpihna tawh ei teng a cian lai teng maw, group man zaih ni in ah tawh khit ciangin ah tangke lianpi in ah mate Jesu suahpawi a lungdamna le ama suahni a lungdamna nang piak maw, a lim mahmah den ciangin ah ne khawm dih hiang. Koi le, manzaihte hong gel un la mate, manzaih zuai pak ni ei, i vek a maw. A pha lo om lo ding. Manzaih khit ciangin ah Mohinga, mate, a min zong gen ta ni, tun nungakte hong tu ta i ciang. Mohinga special taka kivaikhak hi in ah maw. Tua ne khawm dih hang a, tua khit teh 2023 kum a mate, i pawlpi puan, khangno puan a hoih mahmah, hih kei silh a hoih mahmahte maw, ngah nai lote in zong la khawm ciat ding hi hang, silh khat 20 bek maw. Zing ciangin ah trip paina zong silh ngeingai ding mate. A ngah nai lote i side om dingin ah lamen hang ei. Hih takah i vek a man kizaih ding pai lote in ah mi tua zah pai uh ei ci-a sim theih lian ding a maw. Hong pai lote zong mi tua zah pai mawk uh ei ci-a sim theih lian ding kizaih dih ni. Kuaman na ciah kei un aw. Mi 80 ai bang ki-order hi in ah ei tengin point 2 ta bang ngah ding hi. Kham, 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 kham. Kiniamkhiat lo lo ding. La kiliansak lo lo ding maw. Kiniamkhiat lo lo ding, kiliansak lo lo ding. Nungakte gual khat a ta ding maw le.